Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam wal ilmi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Seugeunab pujoe, mari saban sari geutanyoe pujoe Po teu Allah, nyang bagaimana Allah ka lheueh neubri keupada geutanyoe, yaitu nikmat nyang mantong meungandong ibadat, nikmat Islam, dan nikmat iman. Dan hana tuwoe cit seulaweuet beuriringan saleuem keupada pahlawan revolusi alam seudunia, keu laôt sama meunyeubrangi, keu bukét pun sama meundaki, untung pun sama dibagi, rugi pun sama ditanggung. Ia seorang tokoh yang tak pernah menokoh, yang patut geutanyoe contoh. Soe teuma beliau, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kepada al sahabat beliau sekalian, dan juga kepada tabi'in dan tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin beserta ulama yang muktabar. Lagée kheun hadis, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama nyoe adalah waréh daripada rasul anbiya. Dan hana tuwoe cit takzim wal ikram ban kamoe kepada Al-Muballigh Al-Mukarram Teungku Abdul Aziz dari Aceh Raya nyang ka sempat neuhadir di ateueh, di hadapan geutanyoe. Dan penghormatan istimewa ulôn tuan kepada Teungku Imum Desa Abi Budi, dan juga penghormatan istimewa ulôn tuan kepada Bapak Keuchik dan Tuha Peuet, Tuha Lapan dan seluruh jajarannya. Dan penghormatan istimewa ulôn tuan kepada Teungku Imum Syik, dan penghormatan istimewa ulôn tuan kepada kaum mi dan kaum ayah, dan adoe-adoe kamoe nyang hadir nibak malam acara dakwah Islamiyah. Hana lôn peupanyang lé mukadimah, laju tatamong dalam acara. Acara nyang pertama, yaitu protokol oleh ulôn tuan sendiri, dan acara selanjutnya, pembacaan wahyu ilahi yang akan dibacakan oleh Teungku Muhammad Daniel. Kepada Teungku Muhammad Daniel, tempat dan waktu kamoe persilahkan.